Malɛ, malɛ, malɛ. Bia ŋä cɔp lɛr kä Green Town Live Show kɛ minit ti tɔt. Takɛ riɛn mi gör bä lar. Ŋä ram ti lät. Yeah. Kanɛ thuɔk lät, da̱ŋ bä kɔlɛ thuɔk kɛ afternoon. Ɛn mɛ nan dɔ̱ŋ gör bä lar. Bä lar kɔn ji̱ social media. Ji̱ social media banɛ manɛ kɔn ciɛ nyiɛ manɛ kɔn in ti ti tekɛ ziget banɛ kɛ nan tɛmɛ. Kɔn itin kɔn dɔ̱ŋ la ji̱ social media. Nɛy diaal in kɔn dɔ̱ŋ ciar kɛ ŋuani. Kɛnɛ kɔn i̱ diaal in kɔn in ku information i̱ ku kɛ release. Banɛ manɛ kɔn kɛnɛ nyiɛ manɛ kɔn in dit banɛ kɛ nan tɛmɛ. Kodi. Koti kɔn in ciɛɛr kɔn kɛ bɛc kɛ lɔŋ kɛ kɔn. Tëëkɛ ram kɛl mi bä mention mi dɔ̱ŋ cä video cɛ ciɛɛr. Cä nɛn cɛ yuɔr kä Pangak group. Wut ɛmɔ cɛ rɔɔdɛ gɔ̱r Bol Bi Manɛŋ. Bol Bi Manɛŋ. Dɔ̱ŋ bi ŋɔ jɛ kä Green Town Live Show. Video di ma nanɛ dɔ̱ŋ ci ciɛɛr tëëkɛ nɛy ti bɛ nan tɛm. Gaat ciɛ wee ci nɛy kɛ ŋa̱c kɔn nɛy din diaal a ruac all the time. Wee li̱w kɛ gaat ciɛ wee kui̱ nɛy kɛ. Ŋäc nɛy ɛ wee cäŋ cikɛ nyieeny kɛ ja̱ŋ ŋot kɛ li̱w kɛ. Kɛ wee gaat cia kɛ kɔak. 100%. Gaat ikɔn in cia ciɛɛr. Tin cia ciɛɛr. Tɛ nɛy ti nak kɛ kɛn. Kɛ guey inan dɔ̱ŋ guey kɛ. Ca raan nak kɛ kɛ ba lar ɣöö jɛn ɛn raandun cakɛ jɛn ɛ tɛr mɔ cɛ la thukɛ. A lat yɛn i̱ gɔaa cieŋ wec gua̱a̱r. Cieŋ gua̱a̱r tiɛn ti kɔn ciɛɛr kɔn kɛ. Raan ɛ yäŋ näk ni ɛn puɔ̱nydu. Cu i̱ nyuuth raan ɛ tɛr mɔ cɛ la thukɛ. Cu i̱ nyuuth raan ɛ ɣöö jɛn ɛn raandu cä na jiäk. Kä cɛ dhil duth ni piny puc. Wec nuaar cɛ bi thuɔ̱k wec gua̱a̱r. Ɛ cäŋ cia plan ti ce̱t kɛ ŋu la̱t. Yɛn generation ɛmɛ cɛ mi ciek ɛn ɔ mi car kɛ dhɔrun. Bia thuɔ̱k. Kä ci wec nuaar cɛ bi thuɔ̱k. Bi wec nuaar bɛ te thi̱n. Wec gua̱a̱r cia lɔc mään. Kɛnɛ gaat kɛ muɔɔrikun. Cia jiɛth a lot. Cia lɔc mään kɛnɛ gaat kɛ muɔɔrikun cia jiɛth a lot. Video ni tɔ̱rɔ̱. Cikɛ ti dee yɛn kɛ ciɛɛr. 100% ɛ cäŋ ci raan ɛ jek. Derɛ päl mi jiɛth lɔcdɛ kɛ mi naan dɔ̱ŋ tuɔɔk. Ciɛ dee ciɛ nɛy ti wiee. Ti pa̱a̱r kɛ gaatkiɛn ɛ tɔ̱ ɛ ɣöö jɛ mɛ ɛ dhiet ɛ wieedun muɔɔr. Cɛ mar gaat mi cakɛ nɛn piny la lɔcdun la feel i̱di. Yɛn nɛy ti kɔn ti yɛn inɛnɛ tëëk mi gɔaa mi la̱t kɛ dhɔran. Generation janä kɛ ciɛ mari. Ɛ mi tëëdi ci waŋ kɔn cɔɔr ɛ wec gua̱a̱r. Ɛ leŋu ci waŋ kɔn cɔɔr ɛ ciɛ mari mɛ dee kɔn ɛ kui̱ ɣöö li̱w dee kɔn itiɛni. Pi̱w ciɛr janä kɛ kɔn ɛ ruac ci kɔn dan. Cär kɔn kɛ kui̱ gan kɔn ciɛ mari. Ɛ cäŋ ca wee ɛ dem ɛ wi̱c car mɛ bi dap ɛ na baŋ. Wec gua̱a̱r dee kɔn ɛ woc ɛ wädɛ mɔ. Rɛwdɛ ni ɣöö nɛnɛ mi la wä kɔn pa̱a̱ri ma tip. Kɛnɛ wun mi cɔal i̱ Gatdet Yak kä ta̱ŋ ginyɛ. Cikɛ bi luny raar. Jakɛ rɔ̱dun kä ma tip yɛn nɛy te tekä. Raan gua̱a̱ ma tip naŋ kä raan gua̱a̱ Gatdet naŋ gari. Cikɛ bi luny raar kɛn gari tɔ̱rɔ̱ guic yɛn kɛɛl a ɣöö kɛ kɛn wun ti te nhian wi̱c. Cikɛ bi luny raar gari cikɛ li̱w already. Mi wee wä kään ɛ cia cä thi̱n. Ɛ bɛ thil wun mi naŋ gua̱a̱ wuni tɔ̱rɔ̱ bi di̱t ni pa̱a̱r wun. Wuni tɔ̱rɔ̱ mëëdan thop kɛn i̱ yiëëkiɛn. Kä ma ba la̱r yɛ yɛn nyiri ciɛ kɔn man diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. La̱tdɛ tap tap di̱i̱t ɛmɛ ci kɔn bi la̱r lɔrä. Kɔn diaal ŋäc kɔn gëë thɔr biɛli. Canɛ jiɛɛn gua̱a̱th ti diaal te kɔn thi̱n mi lɔr ɣa̱cdu jiɛɛni. Bi nyiee muɔɔri tin kɔn ci ɣa̱ckiɛn lɔr ba la̱t ɛmɛ ba kulɛ wä lät kä tetdädu. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɔw ji̱n bi gaat tɔ̱ bi kɛ wä luäk. Ɛ wi̱i̱ luäni kɛ kɛ kuän. Kä wi̱i̱ luäni kɛ kɛ min naan ɛ dɔ̱ŋ ca lar ɛ ɣöö bi luäk gaat, bi gaat tɔ̱ bi kɛ luäk. Ci bi wä cam ni yio̱w ciek ɛ nɛy ti kɔn ɛ go̱r kɛn jiäckiɛn kä kɛ ɣöö mi nɛ kɔn ɛ go̱r jiäcni kä wec gua̱a̱r. Mi ci kɔn thuɔ̱k lat. Mi ci kɔn thuɔ̱k lat. Mi nɛ kɔn ɛ ɣöö go̱r a min rɔɔdɛ kä. Ala ɣöö mi tɛm mi ci jiël la ji̱n. La kum waŋdu bi kui̱ ɣöö ji̱n i̱ bi̱i̱ni kä. Kɛ ɣöö ti ri̱i̱kɛ ti jiɛkɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p gua̱n jiäkni. Wec gua̱a̱r cuanɛ ɣɔw lät kä car. Kä thil mi bi gaat kɔn ɛ jiäk ŋuɔ̱n ɛ gaat kɔn li̱wkɛ. Kuanynɛ rɔɔdan yɛn wun ti kɔn ɛ lar yɛn ɛ ɣöö gaat ɛ tɔ̱ cikɛ dee thuɔ̱k. Lɛn rɔɔdu lɛ jakä ta̱ŋ ginyɛ. Lɛn rɔɔdu lɛ jakä Gatdet Yakä. Jan rɔɔdu kä ma tim nhial mi kɛn wuni tin kɔn ya dap la wuni wi̱c. Lɛni gua̱a̱th mɔ lɛni ilɛ guäl ba ilɛ moc kɛ credit. Mi cɛ ri kɛ credit gaan tɔrɔ. Bi nɛy kulɛ lät kä bɛ tɛ gua̱a̱m wä yio̱w thi̱n. Tin kɔn lät kɔn kɛ wec gua̱a̱r. Mi tɛkɛ gua̱a̱m wä kɛ thi̱n ca wä cam ni kɛ cam jiɛc ti kɔn ya tɛ̈n rɔɔdiɛn kä hoteli. Nööŋ ni niööth ti ca liŋ. Ciɛ mari derɛ jɔɔy ɣöö tɛkɛ mi ci kɔn a lat. Derɛ jɔɔy ɣöö tɛkɛ mi ci kɔn a lat, ci kɔn lat ɛlɔ̱ŋ nyiri. Cäŋ ni mi ku lɔcda lɔ puɔ̱t ɛ tämɛ jek kɔn ɛ ɣöö lät kɔn ɛlɔ̱ŋ. Kä li̱w kɛ ɛlɔ̱ŋ kä ŋa̱a̱t. Nyiri lɛn ɛ alternative mi dɔ̱diɛn. Lɛn ɛ jɛ lɛ nyɔk ɛ naŋ. Ko ca gaat, ca kɛ dap kɔn ɛ gaari. Ca kɛ pal kɔn kɛ gɔɔydiɛn. La jiäk raan ɣöö bɛ rɔɔdɛ wä tɔ̱w kä hotel kɛ cieŋ mi nieu. Mi ken i̱ te gaat känɛ gɔɔy gaat ni ŋa̱c. Ciek inan in dɔ̱ŋ ci te gaat biɛ päl free kɛ gaat kɛ kɛɛl. Kuɛ li̱w kä tëkɛ. Ɛ ɣap ti jɛn ciek ɛmɔ. Nyiri kɛ ɣöö kɛ kɔn macini ti gam kɔn gaat. Ti ca lath jiɛcni kɔn ɛ gaari. Nyiri lanɛ U-turn kä lɛn ni alternative mi dɔ̱diɛn. Canɛ mi dɔ̱diɛn canɛ lät yi nap kä ŋot gaat kɔn kɛ lia̱a̱. Canɛ lät yi nap kä ŋot gaat kɔn kɛ lia̱a̱ nyiri. Ɛ li̱w kän kɔn a la̱t kä kɛn gurum ti diaal ɛ kɔn la la̱t kɔn thi̱n. Kɔn diaal canɛ rɔ̱dan sacrifice. Ɛn ɣöö dee cieŋ dara la cieŋ. Thilɛ mi lor kɔn nyiri. Yio̱w tin lät kɔn kɛ wä yi cam, cam kɛ ji̱ mi̱eth. Tin kɔn ya la̱th rɔ̱diɛn kä hotel wa muɔ̱ny rɔ̱diɛn kä gak gak ni thi̱n. Go̱o̱r raan wee bɛ a marɛ dɛ mëëdan ɛ dɔ̱ŋ cɛ luäŋ, cɛ kään cɛ luäŋ kɛ läni. Bɛ wä la̱t kɛ kɛn yio̱w tëë kɔn tëë lät kɔn kɛ. Nyiri canɛ alternative mi dɔ̱diɛn. Cɛ kään cɛ gaat kɔn bi luäk kä cɛ kään bi kɔn ɛ ji̱ cucä. Nɔmɔ ŋän ba la̱r kɔn nyier wec gua̱a̱r. Kä ji̱n wut ɛmɔ cɔali Bol Bi Manɛŋ, Bol Bi Manɛŋ. Cɛ wä kä Pär Palu, cɛ Pär Palu jɛ la wä ji̱n ciɛ lɔk. Ci Pär Palu ciɛ lɔk. Kä teni mɔk thi̱n mi ji̱n wut nɛɛni ti ri cɔali Mayɔm ti. Yɛn ji̱ Mayɔm nɛy tin cä wä jiɛl amäthni Bol Bi Nɛŋ. Larɛ jɛ Bol Bi Nɛŋ ɛ ɣöö video nani ci share. Kä group Pangak ɛ te män Nuääri diaal thi̱n. Cɛ män Nuääri diaal moc kɛ dhikit li̱wkɛ. Wuyɛ. Ɛ cäŋ tɛth lɔcdu kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ video mɔ kɛ ɣöö nɛy ni gaat Nuäärä mi cikɛ thuɔ̱k. Ti̱tdɛ ni gɔaa ɣöö min thuk gaat Nuäärä bɛ i̱ guɔ̱ɔ̱r. Ji̱ ram mi tɛth lɔcdu ɣɔ̱. Ŋäcni ni gɔaa ɣöö min thuk gaat Nuääri ɣɔ̱. Ŋäcni ni gɔaa ɣöö bɛ i̱ guɔ̱ɔ̱r. Ɛ cäŋ ti gua̱a̱ mi gɔaa mi cärä kɛ ŋu. Ɛ cäŋ ti gua̱a̱ mi gɔaa mi cärä kɛ ŋu. Ŋäcni ni ɣöö video mɔ bɛ i̱ guɔ̱ɔ̱r. Nɔmɔ ba la̱t ji̱n i̱ gɔaa. Nɛmɛ cɔali Linda. Linda, I don't care. Okay. Thilɛ mi kɔa beautiful. Mi ci li̱w ci la wa beautiful piny muɔ̱ɔ̱n. Don't worry about it. I don't care about your word. Okay? Cɛ dee la beautiful kä li̱w ciɛ marä like this. Ala tëë nɛy ti nɛn wä ran kä la ɛ cɛ mɛ kapdɛ. Ɛ cɛ jɔl ni rialikä. Lia̱a̱ nan mi dee mɛ kap ni rialikä thi̱n. Kä cäŋ ya iku guiy jiäki te ŋuudi. Cakɛ ci Kuoth ca jiɛ very important. Cɛ beautiful dee kɔk ɛ yio̱w mi kɛn ɛ ca̱ŋ ŋa̱ Kuoth. Tëëkdä min tekɛ ŋä gɔaa mi cɛ jiɛ wä bä rɔɔdä rialikä bä look beautiful kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ. Mi wa wä luny dhɔrä bä bɛ loc kä normal life. La car tin gɔ̱r yɛn kɛ ni ji̱n you look beautiful kɛ ɣöö profile nɛɛni jɛ nɛw. Linda, ɛ yïn beautiful kɛ ɣöö nɛɛni ji̱. Ɛ mi ya kɔn car guɛy ɛ dee ŋuan ɣän. Kä ji̱n yɛn kɛ puɔ̱ny nɛnɛ mi kä jɛn puɔ̱ny nɛnɛ ruac kɛ kɔn ɛ thilɛ mi cä mathin kɛ ɣöö ta̱a̱ lät. Nothing mi dɔ̱ŋ cä mathin, but ci lɔcdä jath. Video nan ca lath kä group Pangak. Ɛn ca gat car piny ciek kɛ juäth. Ca gaat ca kɛ car piny ciek kɛ juath ti pa cam. Kua kä lɛ ben, kua na lɛ ben jiö. Ɛn wä kɛ ti̱n ɛ gaatkun i̱ cakɛ nä. Cɛ bi thuɔ̱k tɛɛr ɛmɔ lɛ wec gua̱a̱r. Tɛɛr ɛ ɣöö cia rɔ̱dun thi̱eŋ kɛ kumɛ Salva Kiir. Ɛ ɣöö cia rɔ̱dun thi̱eŋ kɛ kumɛ Salva Kiir cia dee cuɔ̱ŋ nhiam Nuäärɛ. Mi la muɔ̱th kɛ yɛ tɛɛt ɛ jɛn ɛ kɛn Pangak ni kärɔɔdiɛn ɛ thilɛ Nuäärɛ ti ŋuan ɛ kɔ̱ŋ ti te thi̱n. Ciɛ wee cia rɔ̱dun ca kɛ kumɛ Salva Kiir. Ɛ mi thilɛ dee meyni ti bo̱o̱k kɛ nhial derɛ la waŋdun nu gat tɛɛt. Ci dee teni yɛn piny like that. Ɛ jɛn ta̱a̱ tekɛ gat Nuäärɛ piny ɛn täämɛ. Cɛ dee la waŋdun ɣöö cia tharun tha̱a̱ny kä Salva Kiir. Mi ci Uganda kiɛ kulɛ wä ma̱t yɛ. La cuŋ yɛn nhiam Nuäärä mi kɛn yɛn ma kalɛ dan mi kɛn yɛn kɛ kɛn gaat Nuäärä dee yɛn yɛn. Ɛ dee cɔl a Upper Nile cia rɔɔdun dee cuɔrɛ ja̱a̱ni ba yɛ mat wi̱i̱ ti kɔ̱ŋ. Cia wä lɔ̱ŋ. Ɛ kɛn nɛɛkun ti gɔ̱r guamɛ. Ɛ very sad. Truth must told. Ŋän ba kä live. Kɔn nɛnɛ ba bi jiɔni dhol in cɔali Bol. Bol bi Manɛŋ. Bol bi Manɛŋ video mɔ kuɛ delete kä group Pangak. Ci group Pangak ci gueydɛ cɛ jiɛk kä kɔn män diaal cɛ lɔcdɛ jiɛth. Mi ci wee runy wi̱du thi̱n inɛ ci kulɛ wee wi̱i̱ click. La da lose control mi ti gɛr. Ci nɛ ilɔ video mɔ. Ciarɛ ni video ni. Ti la video ni ti thuɔɔ. Tɛrɛ mɛ ciɛ mi bi thuɔɔ. Cɛ bi thuɔɔ kɛ ɣöö thilɛ tɛr. Mi cuali ɣöö näk raan ran bi raan bi jiö jɛn ɔn raan du cänä. A jɛn ɣöö time by time kä yɛn Nuääri. A lɔcdun a bum. Duɔ̱ɔ̱r mi ca jiɛ ɣöö mi la̱t kɛn i̱ jäŋä. Ci na lɛl a tekɛ pi̱i̱r rɛydɛ kä ci na lɛl a dual thi̱n. Kä ci na lɛl a wi̱i̱ la wuɔc kɛ wi̱i̱. Nɛmɛ dee kɔn wi̱i̱ woc ni kɛ cäŋ ɛ danɛ buɔl kɛ gaat Nasir. Ni kɛ cäŋ ɛ danɛ jiɛn kɛ dämanani ni tɔr gilɛ thuan. Jɛn gua̱a̱r dee kɔn wi̱i̱ woc thi̱n. Dee kɔn la̱t ni jɛ la la̱t. Dhen ɣöö dee kɔn bɛ nyiɛr rɔɔdan. Ɛ dee kɔn bɛ lat ni tin kɔn lo̱k kɔn kɛ kärɔɔdan. Kä tɛkɛ nɛy ti waŋ kɔn dɛy rɛk. Min la̱rä yɛ. Nyir wec Nuäär, män wec Nuäär, ma man wec. A lɔcdun a bum. Tɛkɛ time kɛ ti diaal. Raan mi ciɛ set kɛ lɔcdu ɛ ciɛ jiɛ ɣöö raan mɛ biɛ dhil nyieny. Number one, bi wi̱i̱ biɛ woc. Number two, bi lat car biɛ woc. Number three, bi dääk mi di̱i̱t biɛ woc. A cäŋ tɛkɛ nɛy ti guiy i̱ ka̱l a la̱t ɛ gɔaa. Ciɛ bi mɛn cɔt mi ŋot kä min lätdi. Bɛ teni kɛ gua̱a̱th mi thuk kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛnan a lätdi. Ɛ bikɛ wä liny kä nɛy tëë kɔn tëë dɔ̱ŋ kän cuɔ̱ŋ rɛy rik kä nɛmɛ. Gua̱a̱th ɛnan dɔ̱ŋ ci gɔɔy kä duɔ̱ɔ̱r wä ben. Duɔ̱ɔ̱r mi ŋot ɛ jiɛc ci na la ruac thi̱n. Wuɔcnɛ ruac mi bäär. Wuɔcnɛ dääk mi di̱i̱t. Wuɔcnɛ thuk duëli. Kɔn ciɛ ŋueen, kɔn ciɛ ŋueen. Ca kɔn näk ciɛ ŋueen, ciɛ ŋueen, ciɛ ŋueen ŋäc kɛ kɔn. Ca thɛn ni jɛ ɣöö nak kɛ kɔn kɛ ciöt mi cɔl i̱ Nuäär. Ba tok kä Nasir, ba tok kä Pangak, bɛ kulɛ wä mäth, bɛ kulɛ wä mäth, bɛ kulɛ wä mäth. Cuarɛ wee tɛk kɛ gua̱a̱th mi cop bi cop thi̱n. A yäŋ tɛk kɛ nɛy ti te bi dee tämɛ i̱ tɛk kɛ mi cikɛ bi cop ŋa̱c yɛn i̱ gɔaa wä bɛ kɛ cop. Kɛ ɣöö mi ca thɛt kɛ ɣöö nɛnɛ ba kɔn kulɛ näk kɛ gaarä kɔn. Kɛ ɣöö luk inanɛ dɔ̱ŋ bi wä luk kɛ kɔn run kɛ kumɛ Salva Kiir bɛ wä pɛn kä community danɛ ciak. Bi ja̱a̱ŋ rɔ̱diɛn wä ɣɛɛr ba wä cikɛ kɔn tɛk kɔn tɛk näk nɛy Nuääri. Nɛy tëë thɛr kɛ signature naw Nuääri kɛ ti. Ba kɛ wä jiäk kɛ gaat Nuääri ti ko̱k ko̱k. Ɛmɛ ŋäc kɔn clear, ɛmɛ mi ci pɛl. Jɛn ɛnan dɔ̱ŋ ci mi ciek ɛn ɛmɛ ciɛ dee ŋa̱c. Nɔmɔ ŋän dɔ̱ŋ ba la̱r kɔn. Guɛc jɛ ci break dämɛ tɔɔt ɛnan ɛn wek ɛ ŋän lai cɛ thuɔ̱ɔ̱p bä loc lät. Min dɔ̱diɛn ɛ dɔ̱ŋ dee la dee la̱r kɔn kɔn ɛ tin kɔn dɔ̱ŋ ku kɔn ciöw ni kɔn ciɛ ku kɔn pec kɔn grow up. Ala pec mi kui̱ grow up kɛ jɔw kɛ boy nɛni ti kɔ̱kiɛn. Go̱rɛ ɣöö nɛnɛ ram mɔ ci ruac ɔ mi ci min cɛ lat ciɛ nhɔk kä ci go̱rɛ ɣöö biɛ la̱th kä ciöwdu. Ku ciöt ciöw wädɛ min ruac jɛ thi̱n kuɛ mention. Kɛ jɔwdɛ kɛɛl. Then ɣöö biɛ wä record. Biɛ kulɛ la̱th kä page du ba kulɛ wä subscribe ala duundu. Nɔmɔ mi ci wi̱i̱ guiy jɛ. Kä keni permission naŋ. Kä jɛ ram mɔ ɛ ɣöö nɔmɔ ɛn i̱ go̱o̱rɛ ɣöö ba wä la̱t kä kɔn nɔ. Mi wee wä tekɛ mi jɔɔc thi̱n run ba wä kä community danɛ bɛ i̱ kulɛ moc kɛ ɣɔ̱ kɛɛy. Kɔn li̱eŋnɛ ta̱rɛ ni thurɛ ran ciɛ ciɛɛr kä kän yɛn mat. Ɛmu mi wee thurɛ mi gɔaa mi dɔ̱ŋ ti thi̱n kɛ jɛ kɛɛl. Okay. Mi wee thurɛ dɛ kä ruaadɛ ɛ tëëkɛ duundɛ mi latdɛ ni jɛ la jɛn. Kä biɛ wä naŋ without permission dɛ ɛ biɛ wä la̱th kä duundu mi wi̱i̱ yio̱o̱k ku go̱o̱r kɛ jɛ. Cɛ gɔaa. Ta̱a̱ kɛ ri kɔn kä ti ŋuan ti la nɛɛnä kä yɛn nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ pay pek kiɛ lɛp. Bia rɔ̱dun wä jakä bia kä wä la̱th kä nyinkun ba kɛ wä subscribe. Kä kɔn kun kä ŋäc yɛn ɛ wä ta̱a̱ kɛ green tɔ la show. Cäŋ ka̱n a lar myself. Ɛn ɣöö nɛnɛ bä yio̱w bä kɛ la̱thi̱n la guɛy jɛ kä green tɔ la show gua̱a̱ kamɛ yɛ advice ni thi̱n. Okay, mi cia record, ci raan record. Nhɔakä mi cɔl a Akobo Rok. Kɛ ɣöö la kuɛ ciökni ni kä bɛ kɛ record and then bɛ ciötdä bɛ mention. It's mean a lot. Then ɣöö bi du ram dɔ̱diɛn biɛ wä lɛl la duundu kä ci ram ɔ ci bä acknowledge. What is that? Kɔn te kɔn rɛk ca nɛ kɛ ca rɛk. Okay, ciɛ ta̱a̱ ɛ danɛ la wi̱r ɔ dee moc kɛ yaŋ ɛ mɔ yaŋ waydɛ ɔ ciɛ mi yaŋ näärä ɔ thilɛ riɛk bä wä ŋa̱c gaat kä kɛ guɔ. No. Tëëkɛ ti kɔ̱kiɛn ti lɔak kɛ pec naath kɛ kɛ. Ram mi naan dɔ̱ŋ ci wä lɛl nɔ mi ciɛ lo̱o̱m mi naan dɔ̱ŋ ci wä la̱t and then derɛ pecdu derɛ lɔk. You don't know. Kä derɛ tekɛ ray. Ɛ jɛn naan dɔ̱ŋ kua pec kɔn ɣa̱k a lot. Mi nɛn ram mi ci pec nɛn ti kɔ̱kiɛn thilɛ ti ta̱cɛ thi̱n ciɛɛrɛ ni duɔ̱ɔ̱r kɔ cɛ nhɔk wä bɛ duɔ̱ɔ̱r ciɛɛr bi ciöt gua̱a̱nɛ mi lät jɛ bɛ teni thi̱n. Yɛ bi Facebook guic ɛ ɣöö nɛnɛ ŋäcɛ jɛ ɣöö ciɛ duunɛ kɛ ɣöö yɔm wee wä tuany nɔmɔ bɛ wä ni kä gua̱n ni mi. Ɛnɔ la ciarɛ jɛ. Then ɣöö bia wä record go̱lä bi raan kulɛ wä la̱th la duunɛ kä pecdɛ kä cɛ ciö ram mɔ cɛ bi wä mention thi̱n. Ba kulɛ wä nɛn ni thurɛ dee kɛnɛ jɔwdɛ kua ilɛ wä subscribe la kɔndu. Nɔmɔ ba peckun wan ba kɛ gäthin. Kɛ ɣöö mi wä kɛ wä wä ga ɣɔt kɛnɛ yɛ tɔ̱. Wa yio̱w go̱o̱r kɛ ciötkiɛn ɔ kä cakɛ thiec. Ba peckun ba kä lɔk ɛ kɛn. Ɛ warning ɛn ɔmɔ kä yɛ ta̱a̱ kɛ video ni kä ti ŋuan di la wac jɛ. Ɛnɔnɔ nhɔa ta̱a̱ dan dɔ̱ŋ la la̱th kɛ kä TikTok kuɔ ram mi cik la̱th kä TikTok kä cɛ green tɔ la show cɛ ciötdɛ yɛ mention thi̱n, I'm happy. Okay. Yɛ cäŋ bi yio̱k wä jek thi̱n and then biɛ ŋa̱c ɣöö nɔmɔ ciɛ ji̱n. Ɛ page mi cɔal i̱ Green Tɔl Show ram wä i̱ follow bɛ di̱t ɛ wä go̱o̱r bɛ wä jek kä Green Tɔl Show bɛ ŋɔ follow gua̱mi is mean a lot. Then yɛn nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ lät yɛ lan mi legal. Ala rɛɛk ca ŋuan lät thi̱n kɛ legal. Rɛɛk go̱o̱r ɛ wä ji̱n bi la mature kä bi min lätdi biɛ ŋa̱c. Tiɛtdɛ ciöwdä kä Green Tɔl Show wiathin. Thilɛ nyin ɛn ti kɔ̱kiɛn kua̱ wä record kɛ telephone mi dɔ̱diɛn bä kulɛ wä post la nyin kä no mi cɛ post. Kua̱ yɛ record ala puɔ̱nydä bä kulɛ post kä page dä. Okay. Ɛ jɛn naan nɔŋ go̱o̱r ɣöö nɔmɔ bi kɔn guic. Bi Green Tɔl Show bɛ cuɔ̱ŋ guamɔ advice mɔ. Larɛ ni jɛ yɛn nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ pay yɛn ben kä social media ŋa̱cɛ yuɔth naan dɔ̱ŋ yuth yɛn ɛ social media. Okay, ni kä diit tin kɔn ala diit ji̱kiɛn. Mi ken yɛ lar ɣöö nɛnɛ ciɛ diit däl, I'm just enjoy it. Ŋäcni ni gɔaa ɣöö nɛnɛ thilɛ mi bi jiäk thi̱n ɛnɔmɔ. Kɛ ɣöö duŋ gua̱ndɛ ɛ mi ba ŋun ba kɛm gua̱ndɛ. Okay, kɛ ɣöö ɛ legal lo̱k Facebook ɛnɔmɔ ga̱k kɛ page ti ŋuan kɛ jɛ. La̱rä ni jɛ yɛ ŋa̱n cä jäny kä Facebook. Facebook dee lɛpä jɛ ni kɛ date 14 kä pay 5 kɛ 2014. Ta̱a̱ kɛ good 10 years. Ta̱a̱ kɛ experience mi tɔt thil mi di̱i̱t. La̱rä ni jɛ yɛ mi ciek ɛn nɔmɔ kɛ ɛ warning. Bia tekɛ mal in diaal kä Kuoth malä ɛ yɛ poth ɛ kuɛ enjoy kä TikTok ni platform ni kun diaal, but bia ciöt Green Tɔl a Show bia mention. Mi wayɛ wec jɛ ba ŋa̱c ɣöö ram mɔ. Yes, cɛ ŋa̱ acknowledge. Ŋäcɛ jɛ ɣöö ɛ duundä. That's it. Cäŋ ba wä subscribe kä ji̱.